Nej, og sætte den lige i sådan det, så... Nu er det fuldt helt meget. Så er det sådan, der er så går det så. Der er også lidt på morgenen der, for at det er sådan der. Oi, oi, oi! Den er bedre. Hvad er det? Hvad er det? Houston, we have a solution. Ja, vi er tingens, og det var blivet lige nu, det shift, for faen! Nej, hvorfor? Vi er nok lidt for det. Og så kommer lige skidt nu. Ja. Fan, hun må kun gøre kjøret nu. Jeg har kjøret så mange sånn. Hva skal dette målet dekke? 6 og 8, så har 2 i hvert fall. Det er en liksom mellom 2, så er jeg... Fan, det er så bra. Ja. Men det er litt fram og så er det... Han stopper i... Der, tenker jeg. Ikke særlig luft, men... Ja, men jeg så om at det var hjørnet den der. Ja, jeg har fått det. Nå kan vi egentlig bare legge barnet på andre siden av pinnen og se hva pinnen er. Hvis ikke det der er også noe som er et faen, ikke jeg har gjort.